Allora cari ragazzi Allora questa è una mappa Io non ve lo dico pure se farò schifo Mi metterò questo gameplay Perché Comunque io sto giocando tanto a questo gioco Però quando giochi con altre persone E' un bel macello perché Ovviamente gli altri Cosa fanno Sono bravi giocando in due Io gioco di solito da solo Abbiamo giocato pure con Mario Ci siamo divertiti molto Insomma proviamo Proviamo con questo Vendel Vediamo che cosa succede Siamo antiterroristi Devo dire che ormai la mira non mi accompagna più Quindi andrò un po' più di Tatticismo Se posso Arca puttana Maledetta Bella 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 Madonna che culo Dai ragazzo No no è sbagliato così Doveva saltargli avanti Questo Pianta pure la bomba Quindi su 300 dollari in più Va benissimo Doppia beretta E E E A che zinesco Andiamo Vaffanculo Scusa Gli ho fregato già l'arma Ok Andiamo Adesso usciranno sicuramente dal fondo Però Facciamo così Cazzo Con una deagle Ma piano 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 Spara piano Bella Quella con una deagle Non ho capito Non ho capito Non ho assolutamente idea di quello che cazzo dica Però Non li sto Fagli uscire però Mocca mamma No Ho salvato la vita baby Gli ho salvato il culo Gli ho salvato il culo Flashbang Famacos Brr Oh Fammi riuscire Fammi riuscire Fammi riuscire Non ho capito Bambi riuscire Bambi riuscire Bambi riuscire Bambi riuscire Vado in Granada Orto io Ha fregato la Bupi Vai addosso Bravo Bravo Verri God E vabbè Andiamoci sotto Fanno un po' di Aspetta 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 Cristo Non so manco quale cazzo è il mio tasto per Non so manco quale cazzo Non so manco quale cazzo Non so manco quale cazzo San Crespino Dove l'ho messo il tasto Oh quello l'ha Hello Italy my friend You Ah Not so far Porca puttana Bene bene Il mio amico Da non ho capito dove Che comunque non è distante Se piace Yeah We have two team So let's try to wait Out of the tunnel Let's try to wait Out of the tunnel Ok Non ha capito un cazzo Porco due Non ha capito un cazzo Bella Bella Vood Ha preso la bomba Down Eh non muore Beh Food Sta facendo Grandi numeri Il mio amico Che non sa di essere registrato Ma tant'è Ok We have two together Let's go Let's go Let's go Let's go My brother Attento Per me Uno Bene Let's do it It's too late It's too late Yeah Vola cavallo Vola A banging Flash banging L'impossibile L'impossibile Sembrava Il Vietnam La seconda guerra mondiale Last one Last one Last one Oops Yeah Bye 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 Ok Incendiario Ho fatto Recordandi Da ustione Andata bene Dai Lui Lui ha fatto Maggior numero Di Incisioni Bye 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 Direi che Una bella partita Bye Bye 11 minuti Cazzo Continuiamo Cerchiamo un'altra Vai Cerchiamo un'altra L'abbiamo fatta Giorno in Svezia Let's roll 1 minuto e 41 Madonna Che cazzo Di mondo Fatta di attese Si riuscire Mi stavo a guardare Su facebook Ho visto Dei carri armati Adesso Si inizia Mi vendicherò In game Mi vendicherò Hello Let's kick your ass Dei rass No your Dai Il mio inglese E 1 E 2 E 1 E 2 Porto io La vendetta Nel cuore Wow Ma allora sono bravo Guarda quello dove sta Guarda quello dove sta Oh grazie Ti è piaciuto Prendermi per il culo? Ok Flashback You don't talk so much You don't talk so much Attenzione Eccoli No Aspetta Ci penso io Ci penso io Non ti preoccupi Ci penso a me Non parla Il tizio Uno Uno No Non mi ha attaccato Merda Mi si è staccato Lo schermo Una tragedia Ci sono Ok ok Merda Cazzo Sorry bro Mi sarà spento lo schermo Però Ho visto che Ci hanno Go up I go up With a V P E Ho visto che Ah no È tornato Ok Ah ah Possono passare Solo di là Cazzo Mi si muove troppo Oh bravo Burravo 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 Guavo Che treceneasco I go up Yeah This is Motherfucker Attenzione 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 Oh Quanto ci mettono A uscire fuori Io La cabeza Wait Wait Oh no Vabbè No If you do All I don't do Nothing Capite Col mio inglese Andiamo Andiamo Vabbè dai Ho capito che Questo è bravo Si sa mai Voila Voila Ui Babbè Babbè T-Bagging You Ok Ok Dov'è Ah Ok No Ok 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 No Cosa sei da dove sei? Ora è il tempo E' da Russia Oh E' da Italia Cazzo ho comprato Ma sono un coglione Beh Gок Ok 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 Flashbang... Flashbang... Qual è la situazione in Russia? Plant, plant! Plant, plant! Terroristi, vado! Yeah! Non mi ha risposto, volevo sapere la situazione in Russia I russi che non rispondono E voilà! Grazie, zio Dio Bono! Ero un terrorista vero! Però non ci spioiva! Caro il mio russo! Thank you! Sono arrivato a Sergente E vabbè dai! Vi ho portato un paio di belle cacce E noi ci vediamo la caccia prossima La cacciagione! Oke! … An missile occ ludzi Qua Grazie.